Si awe mi ke mira manifestashon di Dios. Sí. O di bèrdat nos invitá bo ora dos un nan tres bia ocho sero un 20. Awe mente Spiritu di Dios pa hasi un diferensha marká den bo bida. Sigurá ku bo ta yama e number awe meinta. E reproduccion mainta aki djadumingu shete di juni aña binti 26. Den nomber di e unico Dios, un Dios berdadero. Manifestá e Tata, e Dios eterno, e gran Yahweh, e gran Elohim. Manifestá den Jesucristo nos Señor. Ora e Palabra a bira carne i habitá meimei nos, ta mir'é como e unigénito Yu di Dios, Jesucristo nos Señor. Ora e ta bini como ofrenda den carne, cu den parsemento di carne pa picá, pero como ofrenda pa picá. Den e nomber di maravilloso Jesucristo nos Señor, ora e ta bai, e ta bisa e otro cons, mi ta bin bek. Lo mi manifestá cerca bo stan biamas, pero den e Espíritu, e Espíritu Santo obviamente mi ta saluda bo. Mi desea bo un djadumingu i un siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku obviamente Dios ku a rekompensá, es Dios ku a primintí di rekompensá tur esnan ku ta busk'é. Ta mi pensa, ta mi konvikshon awe mainta. Pasobra esa hòmber di fe i muhernan di fe ta papia i mi sa ku Dios lo rekompensá esnan ku busk'é. I awe mainta e gran tema, Señor, restourá mi un biaha mas. Forma mi un biaha mas. Hendenan ku bida a deformá bo. Hendenan ku slanan di bida, gòlpinan di bida, algunnan for di infansia, maltrato, negligensha, falta di amor, tentamentu, bullying, rechaso for di infantil òf kisas den den edat meimei òf tin biaha despues di bini di pareha. Pareha a destruí bo dignidat, yama bo tur klase di nòmber, kompará bo ku otro, usa palabra ku kibra bo. I bo ta na wèrki ebou kisas heridá, traishoná, lastimá. Bida a heridá bo, bo a pasa den tantu abusu, troumanan. I bo ta tuna sikatris, bo ta sangra, pero awe meinta mi tin notisia pa bo. Bo ta skuchando, bo ta den e presensha di esun ku a bisa, Akaso mi no por forma bo un biaha mas? Akaso mi no por ku e mesun klei ku a frakasá den mi man i forma bo un biaha mas? Mi ke invitá bo awe meinta pa Dios forma bo un biaha mas. Kura tur bo heridanan, drenta den bo kas, kambia bo strukturanan awe meinta. Mi ke invitá bo awe meinta drenta den bo ser i hasi bo un hende ku Dios a proponé pa bo ta, e hende ku bo mes ke ta. Restourá bo soñonan, bo vishon, bo yamado, bo propósito. Awe no konformá bo mes ku un bida di sufrimentu, doló, depreshon, angustia, un bida medio. No bai bo graf asina aki. Esaki no ta Dios su plan pa bo bida. E di yamá bo, bo ta kabes i no rabu. E di ma yamá bo, ma koroná bo ku gloria. Bo ta temerosamente maravioso traha. Yahweh Dios e mustra bo kon e ta restaurá loke hende por ta yama nada aki, loke un ex ta bisa ta nada, loke mayor por a bisa ta nada. E ta mustra bo kiko Dios por hasi di bo awe mainta. Mi ke invitá bo awe mainta un servisio di restaurashon. Oh, e Spiritu di Dios ta riba mi, Hesus a bisa, pa proklamá libertat, hasi nos liber di heridanan, liber di sumpianan, Liber di troumanan, liber di kadenanan di rabia, odio, sed di vengansa, i asi bo kana den bo yamada, den bo propósito awe mainta. Dios bendishoná bo awe mainta. Bo ta skuchando Ministerio Ora di Poder. Bo ta awe mainta skuchando Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando atraves di página di Facebook Ministerio Ora di Poder òf Radio Delta òf YouTube Ora di Poder. Felis mainta ku Dios bendiciona bo riba e dushi dushi mainta aki den e nomber di Jesus. Nos tin ocho or i 23 minuut. Bo ta den e ora di poder preparando e antesala pa un servicio bendiciona awe mainta na Ministerio Ora di Poder. Kaya Kolonel Kai Winkel number 30 kore for di Goudschool pa Marinier Kazerne. Awe si bo tin mester di un toke di restaurashon, bo ke mira e gloria di Dios ba pa restaurá bo hermenta. Bo ke mira Dios saka bo for di posta di soledat, depreshon, forsa di desesperashon, pone bo pia riba baranka, duna bo un kantika nobo, hasi bo un hende nobo. Mi ke invitá bo awe bin eksperenshá poder di Dios N'e kas dje alfarer, ora Dios ta bolbe forma for dje klei ke frakasá den su man, e forma un ser, un hende mas bunita, maraviyoso, ekselente, ku kualidatnan restourá. Duna bo bèk tur loke enemigu por a kita fo'i di bo, bo dignidat, bo nòmber, bo poder, bo outoridat, bo gloria. O, Tata, mi ta alabá bo awe, mi kosa maraviyoso ku bo ta hasi. Dios bendishoná bo awe meinta. Mi ta bo sirbidó, evangelista, predikador, ministro dje evangelio, bo ruman Aisha Lucena awe-meinta, kompañá pa dos ungí di Señor ku awe-meinta ke hasi orashon pa di restorashon, ke skuchá bo, tendé bo i mira Dios move hasi un maravia den bo bida awe-meinta. Pensando ku nos spesial no por yega na e kas di alfarero awe-meinta, pero bo ke Señor obra. Bo bisa tambe, Mi ta total lost di bèrdat, mi ta kibrá, bida ta trata mi duru. Mi a pasa tantu kos den e bida aki, tantu gòlpi, tantu sla, tantu físiko komo emoshonal, tantu abuso. Mi ta yen yen di ti. Bo mes a pensa, kere tur e mentira, bo ta pensa ku bo no ta nada. Bo no ta terminá, bo ta terminá asina ke ku bo no frakasá. Den e nòmber di Hesus awe mainta. Nos ta reprendé pensamentunan i ta invitá bo bin eksperenshá ku ora Dios revelá na bo unda ke i ba bo. Bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a subi den bo pensamentu unda bo Dios ke i ba bo. Pero awe mente ke hasi un trabou den bo, awe ke restourá bo. Enemigu a hòrta, mata i destruí. Pero awe bo Dios e rekonstruí, duna bo un bida abundante. Para tur e obranan dje enemigu, para rabia, para odio, para kompleho, para tur kos, para depreshon, para e sangramentu. Limpia e heridanan i restourá bo awe meinta. Seka bo lágrimanan si bo ta e persona awe meinta. Mi ke invitá bo prepará pa un servisio bendishoná. Òf si bo tin un hende, un amigu, un konosí, un yu, un ruman, un famia, tres'é awe mainta pa Dios por restaur'é. Pasobra awe mi ta bisa bo, kos tin sosodé den lugá aki. Den ministerio nos ta mira e obra, nos ta mira ku no ta di teoria mas, nos ta mira Dios restaurá hende. Nos ta duna testimonio tur siman di hendenan restaurá, kambiá. Bin experiencia bo tambe, bin bibi awe mainta. Pero pa e grupito cu no por yega awe mainta, cu mi no por yega awe mainta, e numbernan tres bia ocho sero, no duda pa yama awe mainta, esaki ta fe. Fe ke men kere Dios, fe ke men di Dios su palabra, el a bisa bo no boso lo busca mi, boso lo haña mi. I di mi te Dios ku a inkliná mi orea na bo pa mi skuchá bo awe meinta. Bo ma habri bo kurason, drama bo lágrima, bo kurason kruma awe meinta. Ku siguramente Spiritu di Dios lo usa ku palabra no ta edifiká bo. Palabra no ta bolbe bèk bashí, e kos ku Dios deklará. Palabra no ta bolbe bèk bashí, palabra ta poder di bida i morto den e lenga. Danki Señor di e situacion awe mei inter na mei di bo yunan. Oh, kere Dios Señor. Si e numbernan tres bia ocho sero un binti, awe no duda pa yama. Bo no sucediendo pa casualidad. Señor di mi carnénan ta tende mi bos. I tur cos ta obra hunto pa bon p'esun cu ta stima Señor. Awe mens bo ta perde bo por identifica cu un persona herida. Bo bisa tambe mi a pasa den tanto cos den e bida aki. Na man di mayornan, na man di hende, na man di doño di trabou, na man di un ex, na man bin sa, pero bo a pasa tanto cos den e bida aki. I bo tin hopi cicatriz, hopi herida, hopi dolor, hopi sufrimento. Awe ser ki bisa bo mi te forma bo bia mas. Mi te restaura bo. Mi te mustra bo ora mi a crea bo, mi a bisa bo, mi a tera bo temerosamente maraviyoso. Awe te restaura e imagen di ken bo ta hasta pa bo mes y pa tur otro hende. Awe bo di sa ki balor bo tin den bista di Dios. Awe Señor lo cancela, destrui tur Loke hende por a bisa i pronunsiá riba bo bida, tur loke nan a deklará di bo den e nòmber di Hesus, lo ta kibrá i lo bo ta liber den e nòmber di Hesus. Invitá bo mente, bin na bòshi, bin na masa, trese bo yu, trese hende. E ta un tempu nos ta mirando Dios obra maravianan. Bo ke mira bo pareha, bo ke mira bo yu, tres'é. Òf bin p'e, bin hasi orashon. Nos ta tin bia nos hasi orashon. I na distansha, segun abo ta resa den e sala aki. Awe mainta, Señor ta restourá e ruman, e amigu, e kaminda. Esei ta fe awe mainta. Nos ta mira e tipo di fe ei manifestá. I ora e tipo di fe ei manifestá, milagre i maravianan tambe ta manifestá. Dios bendishoná bo pues. Bo ta invitá pa awe mainta, djis a keda dies or, nos servisio di poder awe mainta titulá Señor. Forma mi un bia mas. Drenta den mi kas, o Dios, i restourá mi. Mi alma, mi kurason kibrá, mi soñonan, mi finansa, o Dios, mi bida, mi dignidat, mi sentido di balor propio, mi pas, mi goso, mi soñonan, mi viktoria. Restourá mi outoridat, o Dios, den e nòmber di Hesus. E ta bai hasi si bo kere Dios awe. Lo bo mira e gloria di Dios. Danki Señor pa bo presencia meimei di nos di berdad. Pesnan celebrando nan cumpleaños awe mainta of awe, Dios bendiciona bo of e siman aki Dios bendiciona bo cu bida, cu hopi salud, cu Dios bendiciona bo existencia, cu bo por comprende cu awe mainta Bo ta djis nanse. Bo a wòrdu skohí pa nanse. I tur loke Dios forma, Dios loke skohe tin un propósito kuné. Ku Dios kumpli su propósito den bo bida. Ku Dios yena bo ku un bida yen di propósito, yen di mishon, yen di goso, yen di pas. Un bida yen yen di alegria. Un bida yen yen di e presencia di Dios riba tur cos. Dios bendiciona bo obviamente. Si ta celebrando cualke aniversario, boda, casamento, yu, estudio, loke sea. Cu e exito no por sigui, cu Dios por sigui expande bo teritorio. Pensando riba bo fecha manera awe ta recorda juist. Partida di un ser stimá kier un relashon ku Dios. Asi bo sa ku bo ta e Dios ku ta restourá, e Dios ku ta kambia, e Dios ku ta revelá, e Dios ku a mira tur kos pa e por restourá bo, lantá bo bèk, kura bo heridanan. E Dios por kue loke a sobra aki, e tiki kos ku a sobra aki i formá bo un bia mas. Dios mester di nada ku a wòrdu kitá fo'i bo pa formá bo un bia mas. E por papia so i bo un bida nobo. Si declara un bida nobo i lo debe ser den e sala ki awe mainta, den un instante ruman un bida nobo a cuminsa. Dios bendiciona bo. Bo enfermonan awe mainta, ke man santo di Dios por ta riba bo den e nomber di Jesus. Bo por san ku awe mainta kisas e enfermedad por ta cronico of terminal, no tin solucion humano. Ta mi orashon ku awe meinta bo pone bo kaso den man dje Médiko Divino, esun ku tin tur poder i outoridat, esun ku por hasi milagernan si e ke, si ta su boluntat. Pero awe meinta el a bisa, Ta mi ta e resurekshon i mi ta e bida, esun ku kere den mi, anke morto mes bin, su palabra ta bisa, lo bo biba atrobe, pasobra e ta resurekshon, el a triunfá riba morto eterno. Anto el a kòrta morto eterno si un soño temporal. I esnan ku muri den Kristu, ku kere den dje, anke nos lo lanta atrobe e último dia. By the way, bo wowo ta sera pa e siguiente instante e habri pa mira bo Señor bini den gloria i mahestat. Pa nos wòrdu transformá den kurpanan ku no ta marchitá. Loke ta koruptibel bisti inkoruptibilidat. Loke ta mortal bisti inmortalidat. Loke ta peresé bisti loke no ta peresé. Oh, loke ta sufri bisti loke no sufri. I tur lágrima lo ta seká den e nòmber di Hesus. Pone bo konfiansa den Dios awe mainta. Bo esnan tristu i deskonsolá, ku Dios konsolá bo, Dios duna bo su fortalesa awe mainta. E Dios ku a primintí di kolektá bo lágrimanan den su butisha awe mainta, kolektá bo lágrimanan. Hopi nos den lágrimanan bo no sa kon sigui pa dilanti. Mi ke invitá bo awe mainta bita un servisio hopi bendishoná. Ta un mensahe tambe, ta un mente di konsuelo, un mente di restaurashon. Ku Dios a bin seka lágrimanan tin hopi dia. Dios a bin kura heridanan ku ta sangrando pa hopi tempu. Awe mainta, Señor, forma mi un bia mas. Lanta mi fecha aki bou un bia mas. Saka mi for di e rou ku mi no por sali for di dje aki un bia mas, Señor. Oh, awe mainta ke restorá bo goso, ke restorá bo pas, bo deseo di biba, bo soñonan, o depositá den bo kosnan kompletamente nobo. Mi ke invitá bo awe un servisio bendishoná. Esnan awe ta luchando ku bisionan, rasgo di karakter, temperamento. Bo mes ta bisa, Mi no kier ta asina aki. Bo a pasa tantu kos den e bida aki, tantu sufrimentu, tantu doló, fe infan, fe den mucha, abuso, negligensha, abuso den tur forma, emoshonal, físiko, seksual. Den cualkier forma, abuso, bo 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 wordo neglisha, bo no haña amor, bo no haña comprondemento, bo no wordo balora, al contrario bo wordo tenta, rechasa, o di bully, anto bo destorea rabia, odio, den bo no por sigui padilanti, bo a termina kisas bo por caba bo scol, o bo a termina kisas den bicionan, conan pa pa. Tapa bo sa kon suprimí bo doló, bo tristesa. Ò bo bira un hende será den bo mes, bibando ku rabia, ku odio, sed di vengansa. Òf ki bia na grandi mes bo tabata okey, ma bo a dal den un relashon ku un hende ku a destruí bo dignidat, bisa bo bo no ta nada, kompará bo ku otro, bisa bo bo no te sirbi, bo te esaki, bo te esaya. I awe mainta bo ta na wèrki, pero awe mainta Dios ke restourá. Dios ke restourá, Dios ke lanta bo mainta i bisa bo, Mi tin formá bo un bia mas. M'a formá bo temerosamente maraviyoso. No tin niun manera bo. Bo, bo, bo tin un sèt di DNA ku bo so tin. Bo tin un vingerprint ku bo so tin. Bo ta speshal, bo ta skohí. M'a determiná pa bo nanse. I mi plano ku bo ta grandi. Pero mi sa ku enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. Pero e mi a bin pa duna bo bida abundante. Mi por forma bo un biaha mas. Mi ta yama bo e meintu un yamada urgente, dramátiko na tur esnan pasando un tempu di sufrimentu, doló, angustia, soledat, depreshon, bibando den rabia, bibando den odio na un nivel ku bo no mester ta. Bo tin un kompleho, bo ta sinti bo nada, bo ta sinti bo inferior, palabranan ka kibra bo, awe Señor bisa bo, ta basta! Awe mi ke restaura bo. Akaso mi no por forma for di e mesun pochi di klei un hende nobo? Akaso mi no por hasi di bo e hende segun mi gloria? Mi no por hasi di bo hende segun mi vishon? Mi no por hiba bo na e soñonan ku mi ta tin pa bo? Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Ki invitá bo bin eksperenshia e poder di awe mainta bin, sali bo bin. Sali bin eksperenshia e poder di Dios pa restourá, e poder di Dios pa forma hende un biaha mas. Saka nos for di posnan di lodo, di depreshon, posnan di low self esteem, posnan di rabia, odio, posnan di negativismo, pesimismo. Pa pone bo pie riba baranka, duna bo un kantika nobo pasobra si wende ta den Kristu i Kristu ta den dje ta un kriaturamente nobo. Ora Señor deklará bo liber, o lo bo ta liber di bèrdat. Bo esnan sangrando, bo a wòrdu kòrtá, bo a wòrdu heridá, traishoná. O hende hasi bo sinti bo ménos, inferior, awe Dios ke restourá, para tur sangramentu. O e ke kura tur herida, saka tur pus awe mainta. What a morning! Ora Spiritu Santu di Dios bai riba e disipelnan, tabatin hendenan liberá, hendenan salbá di piká i kondenashon. Hesus, Spiritu di Dios ta riba mi. E Spiritu di Dios ta riba e lugá aki awe mainta, ta riba nos awe mainta, riba su yunan. I e echo dje apòstel ta ripitiendo den siglo bintiun den e movementu Ministerio Ora di Poder. Mi ke invitá bo mainta pa bo ta ei presente den Dios su presensia. Mi ta invitá bo mainta tur ku bo identifiká ku e tema ku awe mainta. No tene bèrgwensa, pasobra pa hopi nos tambe bida hasi nos ku nos tin bèrgwensa. Nos nos bira introvertí, nos tin miedu, nos ta insigur. Hopi ta kosnan ku hopi bia, hopi bia bèrgwensa ta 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 un manifestashon di kompleho tin bia. Pasobra bo ta insigur, pero obviamente Dios ke no no laga bèrgwensa stroba bo, si Dios ta bin restorá bo. Hasi bo un hende obviamente ku bo mes un pensa ku bo por ta. Den e nòmber di Hesus, Dios bendishoná bo. Bin, bin obviamente tur di bosnan ku ta pidiendo counseling hopi bia. Boso kurason ta kibrá. Bo biba e Palabra di Dios. Mi ke bisa por hasi muchu mas ku loke psikolognan por hasi, psikiaternan por hasi, ku counselors por hasi. Bo sa dikon? Counselors no por for, tur di nos asina heridá, nos asina total loss kibrá, no? Ku ta un outo nobo nos tin mester, ku Dios mester forma nos kompletamente di nobo. I esei ta e milagro ku Dios a por hasi. Ta e milagro di un bida nobo. Psikolog no por duna be. Psikiater no por duna be. Ma si un hende ta den Kristu, e ta un kreatura nobo. Bin eksperenshia awe meinta. Bin bib'é awe meinta. Ma si bo ta un hende awe meinta, taha bo. Anto si bo no, si ta, si bo tin un yu, un ser stimá, un ruman, un hende bo sa ke por bo ta sufri, bien, si invit'é bin kuné. Ma si no ke bin, abo bin bin hasi orashon, bin pidi Dios p'e. Pasobra e orashon di fe di e hustu por logra masha hopi den bida di un otro. Mi a bisa bo hende ku nos hasi orashon, ora mi a presentá ayer den e sala aki, Restaurá bisa Señor ta scucha oracion di Dios su yiunan. Dios bendiciona boso awemente. Bin p'e hende ey. Kisas ta e pareha ey, e yiu di bo ey, bubando rabia, e nietonan di bo ey. Bin, no ta nada. Bin haci oracion pa nan awemente. Pero p'esnan bo den niun circunstancia no por yega. Mi ke invita bo tog e numbernan awemente, tres bia ocho. No duda pa yama awemente. No tene miedo, no tene berguensa. Den nan ku sa kon manehá informashon sensibel, den nan ku ta guiá, yená pa Spiritu di Dios, ku Dios duna e palabranan awe pa lanta bo. Tur ku bisa, Señor, forma mi un bia mas. Kura mi heridanan, o Dios. Para e sangramentu ki, o Dios. O Dios, mi no kier tende aki mas. Restourá mi nòmber, mi dignidat, o Dios. Na mi bèk mi goso. O Señor, mi wesunan ta kibrá, mi kurason ta kibrá. Awe meinta yama e number tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama awe meinta tres bia ocho sero un binti. Tin tin hendenan ku awe ta hasi un diferensha. E palabranan ku Dios lo pone riba nan kurason lo no bolbe bèk bashí. Poder di bida i morto den e lenga, meskos ku otronan a destruí bo E palabranan for dje lepchi romana aki inspirá pa Spiritu di Dios sabiamente lo restaurá. E numero un bia mas, tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Ke bo por spera djis mi ta bai duna bo e meditashon, e palabranan awe mainta, pero un bia mas, e nan di bin pa hòrta, mata, destruí, ta basta. Duna Dios un chèns awe mainta. Pa destruí e obranan dje enemigu i duna bo un bida nobo. O Señor awe meinta nos ta resa pa mas, we pray for more. Despues dje alabansa mi ta na bo awe mi ta ey pa tur esnan ta puntrando si nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30 ta Ministerio Ora di Poder nos no ta para pa niun religion partikular tur hende ta bon bini. Ta un movementu di Dios den e ora aki pa predica e evangelio di speransa i salbacion, e poder di Dios pa salba na tur hende sin distingui color, rasa, tribu for di unda bo a bin, sin distingui religion. Nos ta predica tur hende ta welcome i bo no tin di bira ningun religion tampoco, bo tin di bira yu dje Altisimo. Bo mester bira un yu di Dios nací di nobo. Esei nos ta predicá. Oh Lord, pasobra nos ta creatura, nos tin di bira yunan di Dios. Si nos ta yu, nos ta heredero di tur Dios su bendicionnan. Oh, yama awe meinta e numernan tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis ocho. 88 91 Un hende ku bida dal hopi duro awe meinta, pero e Palabra di Dios ta forma bo un bia mas, ta bai duna bo un kurason nobo. E ta kura bo heridanan den e nòmber di Hesus. Si bo tin fe awe lo mira e gloria di Dios. I bo akshon di fe ku Dios ta rekompensá ta busk'é. Di boso buska mi lo boso haña mi awe meinta. Yama ku fe dos tumba pa risibí awe meinta. I bini na Ministerio Ora di Poder Kaya Kolonel Kai Winkel number 30 bo ta kore for di Goosieweg pa Marinier Kazerne na Suffisant. Prome ku Maria Cristina drenta biña den kaminda nos katròl lantá. I einan, i einan mi ke bisa bo ruman. Einan mi ruman. Oh Dios, oh Dios, oh my God, my God, my God. Bo ta manifestá bo mente, Señor. Dios bendishoná bo. Thank you, Lord, for your word. Yes, we need more. Nos ke mas di bo restauracion, oh Dios. Oh, mi meditacion awe mainta, Jeremias capítulo 18, versículo 1 te cu 6, awe mainta, Lord, we need more of you. Jeremias, manera e biná ta angelá na kuria di awa, Señor awe mainta ministra. No duda pa yama, bia mas 868 88 91. Pero esaki e palabra di Dios ta bisa bo mente, mi ke invitá bo mente riba e palabranan. Bo kainta ki lat prepará pa bo tei i risibí awe mente un toke di restorashon. I e palabra di Señor a yega na mi, Jeremias, bisando, Lanta bai na e kas dje alfarero. I awe mente mi sa ken bo ta, pero e palabra di Dios ku bisa awe mente ta, Bai na e kas dje alfarero, bai na Kaya Kolonel Kai Winkel, bai kaminda Spiritu di Dios ta, bai kaminda e sirbidónan di Dios ta, bai na kas kaminda e alfarero ta hasi su trabou den e sala di maravianan ei. Bai ayayanan, lo mi anunsiá mi palabranan, i nan lo mi papia na bo, i Señor su palabra lo no bolbe bèk bashí. Isaías ta afirmá, Bai. Yahweh mainta, si bo ke mira Dios move, bo ke mira maravianan, rospondé den fe. Obediensia di fe, e tema dje Jeremias. Ora Dios bisa algu, no, Dios ta papia promé, i ora bo aktua, pasobra bo sa ku Dios su palabra no ta faya, pasobra Dios ta fiel, bo por aktua riba Dios su palabra. Mi ke invitá bo awe mainta e ora ei, bai, bin na Cacha Alfarero. Anto e ora ei, wak, wak ki hòmbernan di Dios ku a eksperenshá milager a hasi. E ora ei mi a lanta i m'a bai na kas dje alfarero. Awe mainta, Señor a papia na bo bai. I ora m'a yega einan nèt e tabata hasi un trabou riba e wil. Ma e pòp, e pòchi ku e alfarero tabata forma ku e kleif a frakasá den su man. Di Señor a forma, mi sa ku Dios a kuminsá un bon trabou den bo. Bo a wòrdu bon formá, ruman. Pero mi sa den na bida, den bida bo por a fracasa. Falta di oportunidad, falta di guia, falta di amor, falta di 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 balor, falta di tanto cos por a haci cu e klei e fracasa. Heridanan, oh, palabranan duru por a kibra bo, esei klei frakasá. Mi sa kiko si bo frakasá awe mainta, oh, falta di di kantidat di kos, despresio, rechaso, mi sa kiko e ta, pero e klei a frakasá. I den bida baña ke daña gòlpi tras di gòlpi, etsetera. Anto e klei a frakasá den su man. Asina e ora ei, i esaki Dios ke hasi awe mainta, El a traha un otro pòchi ku e klei. Awe Dios ke forma bo di nobo. E tema awe mainta, Señor, forma mi un bia mas. Señor, restaurá mi. E hende ku mi ta aki kibrá, batí, heridá, sangrando, sin sa su balor, rechasá, ku rabia, ku odio, ku sed di vengansa, ku amargura, ku depreshon, será den mi mes, enfin, ku mecha kòrtiku, hende ku mi ta aki, Señor, mi no ke ta e hende aki mas. Formá mi un biaha mas. I Señor ta bisa den e kas dje alfarero, El a traha un otro pòchi di klei, un otro vas, manera ta parse bon den bista di e alfarero. Dios ta bai forma bo manera Dios ke. E ora e Señor su palabra a yega bisando awe mainta, Mi no por hasi ku bo yendo bo nòmber awe mainta. Mi no por hasi ku bo, o Israel, o ta e tempu Dios forma bo di nobo, mi no por hasi ku bo manera e alfarero aki a hasi. Señor deklará, Mira, meskos ku e klei ta den man dje alfarero, asina boso ta den mi man. Awe meinta, Dios ke forma bo un bia mas. Mi ke invita bo awe meinta pa mas. Awe meinta, bo fe lo restaura bo. Bo fe lo salba bo. Pero awe meinta responde den fe manera anke bo ka inti ki laat. Ma si bo ta hende ku bida dal bo duru, bo a gasta hopi plaka kaba na psikoloog, na psikiater. Algun nos a gasta hopi plaka asta serka maestronan, hasidónan di brua, miradó di destino. Bo tin tantu mal, bo ta puntra Señor ta dikon? Awe mi nek bisa bo, na mi chèns, ta gasta bo plaka. Bai na kas dje alfarero. Pasobra niun hende por hasi bo un hende nobo, pero mi por forma bo un bia mas kompletamente di nobo, restorá bo soñonan, hasi di bo e hende ku mi a proponé pa mi ta, destruí tur obra dje enemigu. Oh, Señor, bo gloria we mente, Señor. Oye, Kasha Alferera we mente, Kaya Kolonel, Kaya Wen number 30, bin we mente, experiencia poder di Dios. Kaya Kolonel Kai Wen number 30, kore for di Jose Homene Kazerne. Bin eksperensha mas awe mainta. O Señor, mi ta alabá Bo awe mainta, mi ta bendishoná Bo nòmber. O Lord, we need more, Lord. We pray for more. Danki, Señor. El a bin pa bo remedio, You came. Awe el a bin pa restaurá bo, You came for someone like me. O el a bin pa un manera bo. E ke papia ku un manera bo awe meinta, He came for someone like me. I a lanta mi. Oh, listen to this song. Ba bin, Señor. Pa un manera mi, kisas un kibrá, un destruí mi ainda. I a stima mi manera mi ta. I a ta kla pa lanta bo mi ainda. E si ta stima bo manera bo ta. Kibrá, destruí, kisas marká, sikatrisá. Mi a bin pa awe meinta pa lanta bo, mi ruman, i bendishoná bo. Rush bo bin na kachi alfarero awe meinta. Bin den fe, la FSAM. Esnan ku mester di ku no por yega pero mester obviamente un trabou di Dios den nan bida, no trabou di hende, no trabou di maestro, sino trabou di Spiritu di Dios pa forma bo di nobo. I bo no por yega yama e number tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i un. Bo ta bai yama e danki awe meinta. Bo ta bai yama e danki loke ta pasa den bo bida awe meinta. He's gonna do. Bo ta bai yama e danki, bo ta bai sali cantando alabansa pa loke Dios a pa bo awe meinta. You came, Lord. You came, you came for someone like me and love me as I am. You came for someone like me, like me. For someone like me and love me as I am, Lord. I could never thank you more than Tin fita obviamente mi ama number ocho seis ocho Te Señor ki bisa bo mi tin forma bo un bia mas mi tin drenta den bo cas e number ocho seis ocho yama rapidamente ocho seis ocho ochenta ocho nobenta un y tambe e number tres bia ocho sero un binti yama awor aki mes Señor ki ministra na bo awe meinta e ke forma bo un bia mas awe meinta ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i un i tres bia ocho sero un binti. For someone like me and loved me as I am. You came for someone like me, like me. Awe meinta kisas bo te bo ke hasi orashon pa un yu, un ruman, un pareha, un frei, un ex, tata bo yuna, un hende of mami bo yuna, un hende ku bo sa ku bida dal e duru, e ta herida, e tin tantu, e ta total loss su dignidat, yen di rabia, odio i frustrashon. Pero bo ke Dios hasié liber for mi un bia mas awe meinta. Yama e number di orashon, e ruman lo bini ku e boso lo resa pa e persona ei. Bo tin un diesinku minuut mas. E numbernan tres bia ocho sero un bini no duda pa yama awe meinta. Eksperenshia e poder ora di bini di akuerdo ku bo tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i un. For all that you've done for me. I could never thank you more than enough, Lord. I could never thank you more, more than enough for all you've done. Never thank you more than enough, say. For all, for all you've done. You came for someone like me. You came for someone like me and loved me as I am. You came for someone like me. Yes, you did. came for someone like me and loved me as you came for someone like me, Lord. You came for someone and loved me as I could never thank you more than enough, Lord. I could never thank you more than enough for all that you've done for me. I could never, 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 never thank you more than enough for all that you've done for me. I could never thank you more than enough. Say, for all that you've done for me. Never, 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 never thank you more than enough for all that you've done for me. You've done for me. For the last time, you came for someone like me, Lord. You came for someone like me and loved me as I am. Lift up your voices if you believe he came for you. You came for someone like me. You came for someone like me, yeah. And love me as I am, yeah. You came for someone like me, yeah. You came for someone like me and love me just as I am. I could never thank you more than enough. No, I could never thank you more than enough for all that you've done for me, for all you've done. Never, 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 never. I could never thank you more than enough, Lord, for all that you've done for me. I could never thank you more than enough, Lord. I could never thank you more than enough for all that you've done for me. Never, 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 never. I could never thank you more for all that you've done for me, for all that you've done. I could never, never thank you more than enough for all you've done for me. Yeah. Oh, never, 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 never. I could never thank you more than enough for all that you've done for me. For me. You came for someone like me. Love me, Lord, as I am. You loved us, Lord, as we are. We thank you, Lord. We give you praise, Jesus. Thank you for your love. Thank you for your grace. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We could never thank you more than enough for all that you've done, for all you've done. I can never thank you more than enough. For all you've done. I can never thank you more than enough. For all that you've done for me. Never, never, never. Dios bendiciona bo e meinta. I could Nos ta pasa never pasado e meina thank tur cos ta cuminsa. you more than enough for all you've done. Nos ta pasa pasado e meina tur cos ta cuminsa. Mi ke invita bo e meinta. I could Anke bo kainda ke lata bo e meinta. Abo ke experiencia transformacion. Abo ke pa Dios restaura bo. Bo wordo horta, mata, destrui di bo dignidad, di bo nomber. Bo wordo herida for di infancia cu palabra, cu maltrato, falta di guia, falta di amor. Y bo ta termina den un bida frustra, cu dolor, cu tristesa, cu rabia, cu odio. Leu for di bo potencial, leu for di e gloria cu Dios a crea bo cune. Bo ta yen di herida cu ainda ta sangra. Y bo no tin goso, bo no tin pas, bo no ta conforme cu e bida aki. Awe mainda bo Dios ke restaura y forma bo un biaha mas. Mi ke invita bo awe mainda bin. Y di acaso mi no por forma un pochi nobo for di mesun klei ey? Anke klei a fracasa, anke hende no stop di busca falta awe mainta y reconoce cu Dios loke Dios ke haci den bo bida awe mainta. Bini, nos ta na caya cu el Carwen numero 30, Ministerio Ora di Poder core for di José weg pa Marinea Kazerne na Suvisan anda bo cainda ki laat bin numa. Nos a coge hopi yena drumi laat ayera. Pero repito cu no por yega bao di ningun circunstancia pero bisa Señor ta mi forma mi un bia mas, restaura mi un bia mas. E numbernan tres bia ocho sero un binti, bo tin un diesinco minuut mas, tres bia ocho sero un binti. I tambe number ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. Bo Dios awe meinta kier forma bo bia mas. O awe ki bisa bo mi kier hasi di bo e homber di mi soño, e muher di mi soño. Hasi bo trabou, Señor. Hasi bo trabou den nos awe meinta, Señor. God bless you. Nos tin cos special awe mainta.